Bon bini un bia mas den Tres Ora ku Gino, awe riba djaluna 27 di òktober. Falta dos dia pa tin elekshon na Hulanda atrobe, ta elekshonnan parlamentario. Mi ta kere ta kosnan tòg basta interesante ku den henter Reino nos ta sigui. Esnan tur e islanan den Karibe tin un relashon ku Hulanda i ta importante pa nos tambe sa un tiki den ki direkshon Politica na Hulanda ta bay, pasobra manera tur hende sa politica ni maske cu bo no ta bo no ta envolvi bo mes hopi cune, pero tog politica ta mishi cu tur hende den un forma of otro. Pa nos analisa un tiki e eleccion di djarason awo, nos ta nos tin nos invitado cu nos tin contacto cune via video. E ta na Hulanda aña, señor Clifton Waley. Nos sa, Clifton un amigo di nos, enton nos sa ku semper e ta sigui e desaroyonan aya na Hulanda tambe. Un homber semper na altura di desaroyonan politico, maatschappelijk den den pais, na Kòrsou, pero tambe na Hulanda i awe nos ta bai kombersá kuné un tiki riba, ya, e situashon den ultimo dianan na Hulanda. Ta mira sierto kambionan den tur e peilingennan ku ta hasi, debatenan ta tumando lugá. Awe ku mañan tin e dos último debatenan segun mi na Hulanda pa e elekshon di djarason i ma bo ta mira kada debate kosnan ta manera schuif un tiki, pero esei Clifton por bai por splika nos i duna nos mucho mas konteksto di e totalidat. Clifton, danki di a aseptá i bon bini serka nos aya fe Hulanda. Masha masha danki Gino, un saludo tambe, un felis atardi pa tur hendenan ku ta wak. Clifton, laga nos kuminsá mesora e elekshon na Hulanda. Mi ta kere ta un par di partido tin ku ta bai ta grandi. Segun si mi sigui e e e e peilinganan di ultimo, ya mi tin manera kasi un aña ta sigui nan, ku ta e partidonan PVV, CDA ta bek den kontienda despues ku nan haña un sla ultimo elekshon. PvdA, GroenLinks, D66, mi ta kere VVD. Anto bo ta mira tambe un partido mas ku ta kresiendo ku ta bira un partido tòg un tiki grandi ku ta ya 21. Pues nan ku nos a hasi ku tambe ta un partido un tiki mas rechts, un tiki mas derechista. Laga nos kuminsá. PVV. Aparentemente, segun nan ta kere, e peilinganan e lo sali e partido mas grandi atrobe, pero tòg no mesun grandi ku e último elekshon. Kiko ta e último desaroyonan rondó di e partido ei? Tin un desaroyo sumamente interesante último dianan. E partido di Geert Wilders, PVV, na elekshon binti binti tres a haña un total di 37 asiento. Di e total di shen i sinkuenta nan ku tin den Tweede Kamer, nos ta mira si último dianan, espesialmente último sinku dianan, bo ta mira ku PVV ta bayendo atras kompará ku 2023. E ultimo pronóstikonan ta awor akinan ku PVV segun e peilingennan lo por yega 26 asiento. Esei ta nifiká un bahada di no ménos ku 11 asiento kompará ku aña 2023. Esei parsialmente por tin di haber ku, unu, Geert Wilders no a partisipá na e promé debatenan pa motibu di siguridat, tabata tin sierto menasanan kontra su bida kaminda e Veiligheidsdienst di Hulanda a opta pa mihó e no bai e partisipá. Esei no a hasi muchu bon na su partido, pasobra kon ku bai bin PVV ta Geert Wilders i Geert Wilders ta PVV. Si bo puntra otro hendenan pa nombra tres kuater otro hende di PVV hopi bia nan no por nombra eseinan. I tambe bo ta mira un tendensia ku e otro partidonan ku bo menshoná, GroenLinks, PvdA, D66, CDA i VVD, Tur ta atakando Geert Wilders di un manera ku nan ta bisando, Tende, bo a haña oportunidat pa goberná bia pasá i eigenlik bo a maka er un puinhoopje van. Manera bo sa, Geert Wilders a sali for di e koalishon ku e mes tabata mas grandi den dje i despues e partido di Pieter Omtzigt tambe a sali for di e koalishon di forma ku bo a haña bo ku un koalishon dos bia dimishonario. Mi tin ku bisa si, Gino, tur kos por pasa ainda i e ultimo dos dianan aki ta determinante. Komo tin un fenónemo ku tòg ta un tiki straño pa Hulanda den e momentunan aki, ku segun análisisnan mas o ménos un sinkuenta pa setenta por shento di elektorado ta zweef. Ke desir, e kos por bai tur dos banda, pasobra ta un un persentahe hopi grandi di elektorado i ta depende kiko pasa tambe parsialmente awe i mañan den e diferente debatenan. Bo por haña bo ku kuater partido ku tin oportunidat di sali partido mas grandi, ku ta PVV di Geert Wilders, GroenLinks PvdA di Frans Timmermans, CDA ku tambe a bin bek eigenlijk despues di ku Pieter Omtzigt a sali bia pasá bai ku su Nationaal Sociaal Contract i ku e binti asiento. E binti asientonan ei bo ta mira ku un parti grandi di nan ta biniendo bek pa CDA ku a kue solamente sinku asiento bia pasá. Pero ku awor aki nan ta pará den peilingnan ku e lo por kue entre binti pa 25 asiento. Tin un partido mas ku tambe ta kresiendo último siman aki barbaramente, ku ta e partido D66 di Rob Jetten, ku ta hasiendo un tremendo trabou segun analistanan aki na Hulanda mes. I si nan a kue nuebe asiento na durante elekshon último di binti 23, Awor aki nan e peilingnan ultimo ta indica cu nan por cue 22 o 25 asiento. Pero atrobe tur cos por pasa pasobra tin un 50 pa 70 por ciento di hendenan cu no a of no ta indica en todo caso di a tuma un decision final pa cua partido nan ta bay vota djarason. Normal, na Hulanda normal bo no tin e fácil. E hendenan hopi bia adelantá nan sa pa ken nan ta bai vota. Anto si e si e votonan move mes, nan ta move denter di un sierto spectrum, no? Ke mene un hende ku normalmente ta vota links, e por bai vota un tiki mas mei mei, pero e no ta bai vota rechts. Un hende ku ta vota rechts ta bai vota un tiki mas mei mei, pero bo no ta yeta swing bai links fácil. Na 2023 bo a mira diripiente un cambio asi cu ora Nieuw Sociaal Contract a bini, manera bo a splica, cu a bin un swing grandi cu CDA cay, pero Bontenbal awor aki di CDA ta haciendo un tremendo trabou ultimo lunanan aki. Kico tog bo ta kere a pone cu tin un. Manera ku tin e e e votadó hulandes a kuminsá zweef. Na Hulanda tambe tin manera internashonalmente bo ta mira e hendenan e hendenan ta kuminsá pensa otro, vota otro. Menshoná algunan ku tradishonalmente en bèrdat ban bisa hendenan kristian tabata vota CDA, ya, ta Christen Democratische Appèl. E e bisa invershonistanan, hendenan ku ta hasi negoshi tradishonalmente ta vota VVD. Ya, i asina bo ta haña ku esei ta bezig ta vervaag ultimamente den e sentido ku hendenan no ta votando mas, anto naturalmente esei tin deber tambe ku bisa elektorado nobo ku ta bini, dis mas hoben ku ta bai vota, ku no ta mará necesariamente na of mi ta links of mi ta rechts of mi ta pasobra mi ta cristian mi ta vota pa partido cristian. Dus bo ta mira e verschuiving einan cu ta algo basta notabel pa Hulanda. En todo caso awor akinan cu no ta normal cu normalmente bo bisa dos dia prome cu eleccion, un siman prome cu eleccion, 50 pa 70 por ciento di electorado no a haci un escoho ainda. E bo ta mira tambe cu den e ultimo bisa debatenan Loke ta un ròl masha masha esensial ta kiko e lijsttrekkersnan, e lidernan polítiko ta duna komo opinion riba sierto tema. Por ehèmpel, un tema ku ta hopi haltu, kiko ta bai sosodé ku e parti di asil, asielzoekers i tambe migratie, ku hopi bisa hulandes, segun estudionan ku ta wòrdu hasi, ke mira un stòp na dje. Echo ku tin masha masha hopi hende ta bini Hulanda pa pidi asilo akinan i ku konsekuensiamente ku e ta pone preshon tambe riba un otro un tema ku tambe ta importante den elekshon aki ku ta e kantidat di kas ku hende por yega na dje. Anto kombiná atrobe ku e asil akinan E hulandes ta bisa, Tende, ami tin sinku aña ta buska kas, ami tin shete aña ta buska kas, anto un hende ta bini aki nan haña asilo, anto e ta haña kas promé ku mi. Dus e aspekto ei tambe ta un aspekto ku ta hunga un ròl. Un otro tema tambe ku hendenan bisa poblashon hulandes ke sa a bisa posishon di e lidernan polítikonan riba dje ta por ehèmpel e asuntu di stikstof i tambe ekonomia. Anto bo ta mira pero atrobe ta peiling, mi ta kere e peiling real real esun ku ta tuma luga ora despues ku hendenan kaba di vota djarason próksimo. Pero bo ta mira ku den final aki e lider politikonan mester ta hopi konsiente pa nan no hasi un misstap ku por nifiká ku nan ta pèrdè algun asiento. Bo ta bisa Clifton, prinsipalmente e asuntu di asilo i bibienda ta e dos tópikonan mas importante pa e votadó hulandes awor aki. Asta tur e diskushonnan riba stikstof, anke ku e tambe ta riba agenda ainda, pero el a bira manera di ménos importansia, klima, tur e tipo di kosnan ei a bira ménos di ménos importansia pa nan. Pa pa bini bèk riba PVV bo a bisa ku nan e otro lidernan ta atak'é, pero no ta promé bia tambe ku el a manera faya ku ora el a haña un chèns. Ta tin mas bia den pasado tambe el a forma un bia segun mi hunto ku un koalishon ku VVD kaminda tambe el a sali trempan for di e for di e koalishon. Ke mende hendenan ta kuminsá haña un bista di ei tende ki bo ta hañando chèns pero bo no ta hasi uso serio di e chènsnan ku bo ta hañando. Esei tambe por ta afekt'é e partido? Sí, siguramente foral e lider di VVD actualmente ta bisando ami ta kere cu hopi exito cu tende bo no por confia riba Geert Wilders pasobra ora cu hay un chance e no ta deliver. Anto e lider di CDA Harry Bontebal tambe a tuma e aspecto inan over y bisando cu e ta boga pa un stabil kabinet. Anto ora bo wak e bon, un stabil kabinet ta nifiká ku bo no por bai forma ku PVV ku na dos okashon kaba a haña chèns di goberná i nan a bula afó hopi trempan. Dus e mensahe ku bo ta mira, mi no sa ku ta palabrá na palabrá esei òf nan ta mir'el den e diferente debatenan, ta ku nan ta tilda Geert Wilders di no ta deliver. Anto riba esei nan ta bisando foral e zwevende kiezer akinan, esun ku ta no a disidí ainda, ku ta konsiderando si pa vota riba PVV, tende, nos no ke vot, nos no ke forma un koalishon ku PVV di Geert Wilders, pasobra bo no tin un stabil kabinet. Anto tambe nan ta tilde di eigenlijk a haña chèns e último lunanan aki, bisa kasi dos aña, pero despues el a bula afó, bisa un aña i mei, di a haña un chèns pa hasi algu na na asil, por ehèmpel, pa pone un stòp, pero no a logra esei. Geert Wilders di su banda ta defendiendo su mes basta bon den esei dor di pretendé na sierto sentido ku tende den diesun luna ku el a haña chèns di goberná e no por a ruim op tur e ròtzooi ku e otro partidonan ku a goberná último bintisinku aña a okashoná. Pero mi ta kere muy probablemente manera bo ta wak e situacion, e hecho cu tanto VVD pero tambe un GroenLinks PvdA ta exclui posibilidad di un coalicion cu PVV, ta pone cu depende di e resultado atrobe di djarason cu un formacion di un coalicion por ta basta, un reto basta grandi, principalmente si PVV haña bisa riba 30 asiento di e shen y cincuenta nan. E poblacion hulandes ta angelá si awor aki un tiki bo ta sintié ku nan ta angelá ku nan ke e estabilidat ei ku bo ta papia di dje ke un un gobièrnu stabil pasobra ultimo ultimo añanan kuater sinku aña e situashon polítiko na Hulanda ta basta instabil gabinetenan ta kai kada segun mi den ultimo sinku aña ta esaki ta bira di kuater elekshon kaba e nan a kuminsá kansa un tiki dje esei nan ta angelá pa mas stabilidat. Sí, e e mensahe di un gabinete stabil ku vooral CDA i tambe VVD ta boga p'e ta un masha masha importante pasobra e pueblo hulandes manera bo ta mir'el awor aki nan, nan ke pa e. gobièrnu solushoná e problemanan tòg wèl basta grandi ku tin. Manera mi a bisa e parti di azil ta un un issue ku ta hunga un ròl masha masha grandi mes. E parti di woningnood, no sufisiente kas, esei ta bai ta e kaso pa próksimo dies aña sigur pasobra e proseso pa traha kas nan ta papia di traha 100.000 kas pa aña pero e proseso pa bo yega ku tur e permit ku tur eseinan ta bai dura asina largu ku bo no ta bai solushoná e problema ei den un rati ora. E problema di stikstof tambe ta un issue ku tin ku wòrdu solushoná. Bo ta mira tambe kon ku bai bin ku ekonomia. E invershonnan ta manera stanka dor di e tòg wèl e instabilidat ku tin na Hulanda. E guera na Ukraina ta keda hunga ròl. E mas hopi milyard mas ku nan mester pone disponibel pa invertí den defensa tambe ta hunga ròl pasobra esei e tin ku sali di un otro kaminda. E parti di gezondheidszorg, Hulanda tambe tin un poblashon meskos ku Kòrsou ku ta bezig ta vergrijs. Dus e gastunan ei tambe bo tin ku atendé kuné. Dus sí, bo por bisa ku despues di e loke nan mes ta yama e gepreuts di último añanan aki, Hulanda, e elektorado hulandes ta hunker na un gabinete stabil ku ta bai su kuater aña kompleto. Si PVV perde djesun asiento, nos por bisa ku mayoria dje eseinan ta bai pa ya 21 mirando ku e partido aki tambe ta dje rechista anto den e peilingnan e ta bai krese sigur mi sigur manera un un manera un shete ocho asientonan ei segun nan ta kalkulá awor aki. Sí, anke bo no por bisa ku ta naturalmente un pa un, pero naturalmente e votador rechts, bo por mira ku ya 21 bia pasá a kue un asiento na aña 2023 i awor aki segun e enkuestanan e lo por bai kue 12 asiento. Esei ta nifiká ku en bèrdat si bo mira PVV bai atras ku mas o ménos 11, 12 asiento, bo por bisa ku un kandidat grandi kisas di esei probablemente lo por vota pa ya 21 komo alternativa. VVD ta un partido ku ta bai atras, ya pasá nan a kohe 24 asiento, awor aki nan anke nan ta subiendo algu den e peilingennan ta pone pa nan haña entre 16 ku 18 asiento. Básikamente si bo wak e bon bo tin ku bo por konkluí ku facts Ku e koalishon ku a kuminsá despues di 2023, ku tabata un koalishon entre PVV di Geert Wilders, VVD di Yeşilgöz, Nationaal Sociaal Contract di Pieter Omtzigt ta sali di CDA ku e 20 asiento i BBB di Caroline van der Plas, básikamente tur kuater tur kuater partido ku tabata forma koalishon a bai atras òf ta bai atras na asiento segun e pronóstikonan. I bo ta mira ku un GroenLinks PvdA ta keda mas o ménos pareu, pero prinsipalmente un D66, un CDA i tambe un JA21 ta e partidonan ku ta bai krese segun e pronóstikonan. Mi ta haña pa VVD mi ta haña e situashon hopi treki. Nan tabata ta Un par di tempu, laga nos bisa nan a bai mas un tiki mas mei mei den sentro, nan ta ta forma hopi gabinetenan huntu ku PvdA, D66, ChristenUnie, GroenLinks. Anto e kos ei a okashoná, segun nan propio análisis, dado momento ku bo a mira partidonan ku ta un tiki mas duidelijk rechts, manera PVV, ku nan a kuminsá krese. E kos ei a buta ku e partido a a a tuma un desishon dado momento, laga nos tambe bai Ah, ban, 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 ban atendé ku nos, nos bisa nos, nos votadónan, e kuna di nos votadónan, nan tambe bai anto drenta den un gabinete mas rechts. Esun di binti binti tres manera bo ta bisa ku BBB, ku, ku PVV, VVD. Pero esei atrobe no a resultá nan. Bo, bo ta mira nan e ora ei, anto awor aki si nan eskluí PVV, Si nan bole bai sinta den un partido ku ta mas centrum te kasi centrum links, e ta, pasobra ya, D66 ta un partido mei mei, PvdA, GroenLinks, sí, to PvdA ta un partido tambe links van het midden, bo sa, bo ta bai sinta bek podisé den un gabinete asina, e kos ta keda un kos treki pa nan, ku nan nan votadónan tradishonal podisé kesei tampoko nan ta kontentu. No, e situacion di VVD no ta facil. Bo tin dos cos einan. Bo tin e partido mes, pero bo tin tambe e lider, cu ta Dylan Yesilgöz, ku no ta tumando òf laat mi pone asina nan no ta hasiendo su mes òf e partido un fabor den e sentido ku básikamente e ta sluit uit, e ta ekskluí traha ku PVV di Geert Wilders, pero básikamente e ta pisando mes duru tambe ku e ta ekskluí un koalishon di VVD trahando ku GroenLinks PvdA. Anto esei si e keda para riba esei despues di elekshon atrobe depende di e resultado i kandidat di asiento ku kada partido haña, esei ta pone ku formamentu di un koalishon stabil ta bira un reto basta grandi. Si VVD keda para riba esei, pasobra e ora einan pa bo yega na un koalishon di mas ku 75 asiento, ku ta e mayoria ku bo mester 76 òf mas, ta pone ku lo bo tin ku bai forma ku diferente otro partido mas chikitu. Pero e partidonan ei tur ta tres, kuater asiento i mas partido tin den un koalishon, mas difísil e ta bira pa bo haña otro riba e temanan grandi ku ta hungando ròl awor akinan. Dus ta di bai wak bisa kuantu asiento PVV ta pèrdè i e asientonan ei ta di wak. Kuantu asiento CDA ta haña na final? Si CDA, D66 i partido GroenLinks PvdA kada un, manera e peilingnan ta mustra awor aki nan, pero mi ta keda bisa ku ora bon sinkuenta pa setenta por shento di e votadónan ta zweef, dus e por bai tur banda. Segun e peilingnan awor aki nan bo ta haña bo ku PvdA, D66 i CDA Lo por yega banda di setenta, 75 asiento, pero atrobe ta di wak unda e zwevende kiezersnan ei ta bai djarason finalmente. Manera ami ta kalkul'é, segun mi nan Den nan tres ei, ken di PvdA, GroenLinks, D66 ku CDA, nan no ta bay yega e 76, pues mirando ku Hulanda su parlamento tin 150 asiento, nan no ta bay yega e 76, nan tin mester di un partido tòg un tiki middelgroot ainda, ta dos a sobra, ku ta ya 21 ku ku VVD, mi no ta mira nan bay traha ku ya 21 tampoko. Anto mi no ta mira nan bai traha ku kosnan partidonan hopi, pues manera bo a bisa no, e partidonan otro bira hopi chikitu, BBB, Christen Unie, Partij voor de Dieren, tur hende ta koloká rònt di di entre un ku tres asiento asina ei. Sí. Anto e e ta e ta bo ke ora bo ta papia di stabil bo ke tòg un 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 mayoria un tiki ruim ke mende ku bo ta bai papia di 70 i hopi bai kue den kare di 80 asientonan ei pa bo sa ku bo parlamento tambe wat wat dat betreft E ta stabil. E ora ei, ya, segun mi, ku VVD mes ta bai bira e di kuater partido. Paso form'é riba rechts tambe kos ta mustra hopi difisil. Mi ta kere nan ta bai yega. No, riba rechts sigur nan no ta bai yega si bo laga PVV afó. Pasobra VVD ku ya 21 no ta bai tin sufisiente asiento i si bo pone CDA aserka komo centrumpartij tampoko nan no ta yega e mayoria. Despues mi ta bisa e por bira un reto hopi grandi pa bo yega na un formashon di un koalishon ku ta stabil. Awor loke bo ta mira e strategia di prinsipalmente e lidernan politiko di D66 Rob Jetten ku ta kresiendo bon ultimo siman aki y tambe CDA cu mester wak bon si pa su lider Henry Boltebal no comete niun bisa infraccion cu ta cay robes cerca e electorado den ultimo ora. Nan ey tin y den cierto sentido VVD tambe nan ey bo tin bay wak con nan por crece y come mas tanto di e Zwevende kiezer, esun ku no a disidí ainda, pa bini pa nan. Pasobra e parti di GroenLinks PvdA bo ta mira ku ta hopi stabil for di elekshon último i elekshon awor akinan, nan ta keda drai rònt di e 25 asiento. Mi no ta mira fásil ku nan ta bai schiet uit pa yega 30, 30 i piko. Pero D66, CDA i bo a misa últimamente tòg di esun ku ta duda ku kisas lo por a vota pa PVV pero ta bisa bo sa kiko en berdad e no ta deliver si mi vota p'e e no ta bai den e koalishon tòg. ku nan lo por vota kisas pa VVD òf Ja 21. Dus esei tambe ta un punto ku tòg wèl bo por bisa basta un par di asiento por bai pa un dje partidonan último ku mi a menshoná einan, D66, CDA, VVD, Ja 21, ku por pone un resultado tòg wèl diferente for di lokual nos ta mira te na e momentonan aki. E succes factor di Jetten ultimo ultimo simannan pasobra berdad e tabata den e gabinete despues el a drenta parlamento e no a bira e cos el a drenta Tweede Kamer e no a bira e cos cu hopi hende a a verwacht bo a mira cu den peilennan D66 a keda cay to manera bo ta bisa ultimo tempo e ta riba un opmars kita su kita su succes factor di ultimo simannan e Bon. Un di e kosnan ku e mes a bisa ku a sorpresá diferente hende ta ku nan a haña finansiamentu basta grandi for di diferente banda, inkluso di hendenan ku tabata finansiá otro partidonan, ku a pone ku D66 por a hiba un kampaña únikamente notabel. Bo ta mira ku D66 ta un di e partidonan ku ta konta den e elekshon aki. Esei ta un aspekto. E di dos aspekto ku tin di aber ku Job Rob Jetten mes, e manera di e tim di kampaña mi ta kere, manera bo sa mi tambe ta un dje profeshonalnan den e área einan, ta presentá Rob Jetten i e manera ku e ta atreser e temanan i presentá su mes durante di debatenan ta kayendo hopi bon. Serka e públiko atrobe ku ta un parti grandi ta zweef. Mi ta kere dus e e tòg wèl bisa madures estando relativamente hóben ku e ta transmití i tambe e no ta bezig ta ataká ban bisa otronan muchu dus bo ta mira ku e ta buskando tambe un verbindende faktor. Ku ta kontribuí atrobe na e stabil kabinet ku tòg wèl un gran parti di Hulanda ta deseá. Tur aspektonan aki ta bezig ta hunga un ròl positivo pa Rob Jetten in feite i D66. Awor si nos kue nos amigu Frans Timmermans, un hòmber hopi versá den politica, den politica europeo, el a el a hiba un el a hiba un laga nos bisa oposicion basta fuerte Den ultimo tempu den Tweede Kamer esei a buta PvdA GroenLinks krese. Pero bo ta mira tòg ultimo simannan e la manera kuminsá kai un tiki atras atrobe. Sí, sí, dado ta tin dado momento ku nan a kere kere asta ku e por PvdA GroenLinks por bira e partido di mas grandi, asta mas grandi ku Wilders. Pero awor aki e, e, e kos a kai. Ta, e mensahe di dje no ta come over. Um, su, su presencia, su, su con, manera bo ta bisa awor ei, e, e kon bo ta present'é, kon e ta presentá su mes. Kiko ta e, e punto ku hendenan tòg ta manera shy away na último aki un tiki tòg atrobe for dje partido? Sí, manera bo ta bisa, Frans Timmermans ta un un persona eigenlijk hopi eksperensiá, tantu komo eks minister di Hulanda, pero tambe su bon relashon den Europese Unie, okupashonnan ku el a ehersé. Pero manera nos a bisa wor nan, e manera ku Rob Jetten ta profilá su mes, Frans Timmermans ta tòg wèl un tiki un tèknokrat, bo por yam'é asina nan, ku e no ta kai den e sharme nesesario pa bisa ban kapta un parti di e zwevende kiezersnan ku no ta links dirèkt. Mi ta kere esei ta un di e aspektonan ku bo ta mira ku Frans Timmerman ta bon, bon prepará, pero ya, e pregunta ta ku e pueblo hulandes ta mira un Frans Timmerman komo un linkse, ban bisa premier den un gabinete próksimo. Pasobra na Hulanda tòg wèl ta asina ku bo a bisa e partido ku gana elekshon ku haña mas asiento ku ta den e koalishon ta esun ku ta lever e prome minister tambe. Dus i nan bo ta mira mi no ta kere ku GroenLinks, PvdA manera bo ta mira awor nan tin e chèns di bai kohe un gran parti di e zwevende kiezersnan ei i bula 30 asiento. Pero mi ta kere mas lié lo bo haña ku e zwevende kiezersnan lo bai òf pa D66 òf un parti pa D66, un parti pa CDA i al final tòg esun ku ta rechts ta bisa ku sa. Wilders ta keda tòg afó, so si mi vota p'e, un ta mak uit eigenlijk si e kue 30 asiento òf òf 24, laga mi vota pa VVD numa òf ja 21 ku tambe ta rechts. Bontenbal di CDA, el a tuma el a tuma liderato dje partido na un momento difícil, tempu ku NSC a sali krese i nan a keda fo'i fo'i gobièrnu. Den kuminsamentu e ta tene difícil, e partido ta keda el a keda chikí keda chikí den e peilinganan, pero Bontenbal a keda el a keda konsistente den su mensahe den lokual nan ke ta papia i e kos ei a bin kai bon den oido di e votadó hulandes ultimo mi ta kere ultimo tempu pasobra hopi bo ya NSC tambe a kai e voto manera bo a bisa hopi dje votonan ei aparentemente lo ta bai bek CDA mirando ku Omtzigt a sali for CDA pero tòg el a logra di establesé su mes i nan a kuminsá tum'é na serio e ta bai want'é te djarason bo ta kere e por bira un menasa serio pa PVV e partido mas grandi? Wak, loke Henry Bontenbal no mester hasi den e dos dianan aki, anto esei ta realmente krusial, ta kometé un misstap, algu ku no ta kai bon serka e poblashon. Nos por a mira esei kaba den e enkuestanan. CDA tabata para na 25 asiento djabièrnè. Den un di e debatenan ei el a duna un uitspraak komo CDA pa ku skolnan i libertat di bisa pa ku homoseksualnan. Bo a mira ku esei no a kai bon serka e parti di e zwevende kiezers i tambe kisas parti di e hendenan di CDA ku a pone ku e 25 ei atrobe segun enkuestanan, peilinganan ku Naturalmente tin un margen di eror. El a perde sinku asiento ku e uitspraak ei. Dus e mester tene kidou pa e no hasi niun misstap awe nochi, mañan anochi, ta unu. Di dos, e parti ku ban bisa e one-linersnan ku atrobe su konseheronan a konseh'el ku hopi éksito, ta ku el a boga na promé instante presentá su mes fatsoenlik. Dus ban bira un pais atrobe ku ta fatsoenlik. Un pais kaminda bo sa no ta groseria etcetera etcetera ta hunga un ròl, esun grita mas duru ban bisa ta haña mas oido. E parti di fatsoen ei a sla hopi bon an den komienso. I awor akinan, ultimo siman, bo ta mira ku e otro one-liner ku tambe ta bezig ta yud'el ta ku e ta keda papia di un stabil kabinet. Atrobe e hendenan ke tende e asuntu ei di stabil kabinet, un gabinete ku ta bai sinta kuater aña i ku por atendé ku e retonan grandi ku mester wòrdu atendé. Dus e dos one-linersnan ei ta yudando Bontebal hopi bon. I naturalmente ta keda e echo ku un gran parti di e 20 asientonan e votadónan ku a bai pa Pieter Omtzigt bia pasá ka sali e CDA i lanta su Nationaal Sociaal Contract, NSC, un gran parti naturalmente ta bai bèk CDA. Pero pa CDA bini di sinku asiento ku nan a kue na 2023 yega 25 asiento òf mas awor akinan tambe ta un jump hopi grandi. Nos amiga Yesel Gus di VVD, un sorpresa ku el a keda lider, el a keda mirando e hopi kritika ku ta tin riba dje i tòg kon bo ta mira VVD paulatinamente ta kai ultimo añanan. El a sorprende bo un tiki ku nan a mantene, ku no a bini un moveshon interno pa bin ku otro lider? Mi ta informá ku nan a pensa esei Gino, manera bo ta present'é nan, pero nan a konsiderá ku probablemente si nan mester bah'é òf kambi'é den un, bo sa, den e rekta final di elekshon ku nan lo hasi e partido mas daño. Anto loke bo ta mira ta di ingewijdennan di VVD ta ku nan a puru modo di kombensé Dylan tòg un tiki pa tende. Cambia e strategia cu bo ta hibando ey, papia mas di economia, cu el a bini tambe cu e mensahe van ta keda mas den bo portmoney, especialmente di e doelgroep cu nan ta mek riba dje semper cu ta e doelgroep di empresarionan. Anto eynan bo ta mira cu e caida di VVD a stop. I asta a kuminsá un bisa subida awor akinan. Nan tabata banda 14 asiento, nan a subi tiki na 16 pa 18 asiento awor akinan, pero ketu bai nan no a yega e 24 ku nan a kue na 2023. Ker desir, e Verwachting ta ku VVD ta bai atras na asiento kompará ku binti binti tres. E pregunta ta kuantu? Anto e pregunta ta si Misa Yeseges den e dos dianan aki por logra kombensé mas tantu posibel hendenan ku ta duda ku nan ta vota PVV pa nan no bai ya 21, ku ta un alternativa e ora ei riba rechts, pero ku tòg nan lo skohe pa un partido tiki mas stabil ku ta VVD. Dus ainda nos por mira atrobe ku e kandidat di zwevende kiezersnan por ta masha bon ku si Jessicus no komete ningun eror e ultimo dos dianan aki, ku kisas VVD por yega 20 asiento tòg, ku no ta un bisa retraso dje grandi ei kompará ku 2023 kaminda nan ku e 24. Finalmente, si nos wak un tiki mas dilanti, elekshon a pasa, PVV no ta bini bek den e gobièrnu, un gobièrnu mas stabil. E kiko esei por nifiká pa nos aki bounan un tiki? E ta mi ke mende ya, nos tambe tin ku deal ku Hulanda, nos tin nos consensus rijkswettennan, nos tur tin ku yuda otro un tiki. Hulanda ta responsabel pa nos defensa, buitenlandse betrekkingen, etcetera. Un otro un gobierno hulandes sin un PVV, un gobierno mas stabil, kiko nos tur por spera for di un, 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 un cambio den situacion asina? Bo sa, um, bo por bisa tradicionalmente, anke e tradicionalmente ei bo no por kue apliké mesora uno pa uno den situacion awor akinan. Tradicionalmente den pasado bo ta mira ku partidonan GroenLinks, PvdA, D66 i tambe CDA tabata partidonan ku tabata basta habrí pa e partinan di Reino. Ultimamente bo ta mira ku esei ta ménos, anke tin sierto bon relashon entre Rob Jetten ku diferente polítiko na Kòrsou. Mi ta kere loke ta importante tambe ta pa bisa politiconan na Kòrsou, ministersnan, parlamentarionan, pero tambe diferente partidonan hasi mas esfuerso, no solamente durante IPKO, pero tambe pafó di IPKO, pa yega na mihó relashonnan personal individual ku prinsipalmente parlamentarionan i lidernan polítiko. Dikon mi ta menshoná esei? Por ehèmpel, un Harry Bottenbal ku ta nobo, ku ta wèliswaar CDA, e no ta e Jan Peter Balkenende òf e Ruud Lubbers ku nos tabata konosé di ántes. Dus lo bo tin ku forma relashon bisa mas amikal, mas amistat i tambe polítiko ku tipo di hendenan asina kinan pa bo haña nan mee. Mesun kos mi ta kere un PvdA, GroenLinks ku partido man pen por ehèmpel, un CDA ku Partido Nashonal, un VVD kisas bo sa ku partido par. E ta hopi importante pa di nos gobernantenan pa sera relashonnan mas será ku e diferente partidonan aki. Pasobra e e bon relashon ku tabata tin ántes, bo sa, entre Don Martina ku akinan PvdA òf señora Liberia Peters ku Ruud Lubbers, despues señora Emily de Jong Elhage ku Jan Peter Balkenende di CDA, no ta un kos ku bo ta mira frekuentemente na e momentunan aki ku ban bisa lidernan di por ehèmpel MFK òf par, Man-Pen. Nashonal tin ku e lidernan aktual akinan na Hulanda. Esei ta un aspekto, e aspekto personal ei ta hunga hopi un ròl pa nan komprondé het een en ander. Den esei mi tin ku bisa ku D66 i Rob Jetten konosé e situashon di Kòrsou i tin bon relashon ku sierto vários polítiko na Kòrsou kaba, dus esei ta yuda. I nos ta mira tambe Na e momento ku bo tabata tin un sekretario di estado di D66, bo ta mira ku tòg wèl ta tin mas komprenshon pa e situashon di e islanan. Un otro aspekto ku ta un ròl awor akinan, naturalmente ken haña e kartera di bisa relashonnan di Reino, Ku ta un ròl ta ku tin hopi problema mayúskulo na Hulanda ku mes mester di atenshon, ku ta hopi importante atrobe pa e polítikonan di e diferente islanan mantené un relashon i pidi e atenshon nesesario di e. bisa figuranan klave na Den Haag pa asina haña atenshon pa e situashon di nos islanan. Pero e no ta bai ta un algu fásil kaminda Hulanda lo ta muchu interesá den loke ta pasa na e diferente islanan. Hopi interesante, nos por papia hopi rato mas riba e situacion politico na Hulanda, relacion cu nos aki, pero lastimamente ora tambe ta bay laga nos. Bo mes dja dja rason awo, tog un tiki e tradicion di Corsou, un coi bebe, un coi come, bo ta sinta volg e cosnan na television con e ta bayendo? Sigur sigur, sigur sigur lo mi sinti sigui e desaroyo henter dia i naturalmente keda lantá te ora ku e resultadonan ta ta kla, ku lo ta mas o ménos meianochi di Hulanda ku bo bisa ta bani shete or ocho or di Kòrsou djanochi. Awel bon, mi kere manda bo danki pabia pa awe, kalke kos nos ta wak aki dos dia podisé, si tin ki ta un oportunidat nos ta bolbe Tuma kontakto ku bo, nos por wak tambe, nos ta analisá e situashon despues di e elekshon. Mi kere yama bo danki Clifton, danki pa e disponibilidat di a kombersá ku nos un ratu riba e elekshon di Hulanda tan importante di djarason awor. Semper na òrdu Gino, sirbidó, un plaser pa por a kompartí i por a tabata den invitá bo den bo programa. Y asina tambe nos Danki. Y asina tambe nos yega na final di otro podcast Tres Or cu Gina. Nos a tin hunto cu nos señor Clifton Waley conoci aki na Corsou. Awor cu e ta na Hulanda toevallig. E ta sigui e desaroyonan di djacerca. Naturalmente, ta manera el a bisa djarason awor esey ta e momento, esey ta e peiling final cu nos a kiko resultado di e eleccion ta bay bira. Pero fecha awor aki tin cierto indicacionnan. Manera batende cua partidonan ta bayendo bon, cua partidonan ta bayendo Menos bon pa di partido grandi, laga nos ban wak kiko resultado final djarason ta y naturalmente semper resultado di eleccion na Hulanda e ta di interes pa nos, nos ta den Reino, Ministerio di Relacionnan den Reino, nos tin cosnan ta atende hunto cu otro y ta pesey nos tambe mester sigui e desaroyonan ey di acerca. Danki di tabata hunto cu nos y te na un proximo ocasion. Yes. Tur kos bon.